OK，其实觉得今天的决赛打得怎么样？我觉得总体来说还是不错的。我们上场之前也是做足了困难准备。Ya, mereka permainan hari ini not bad, dan ya mereka udah mempersiapkan yang terbaik, jadi hasilnya juga OK. 然后赢得今天的比赛后，有什么感觉吗？第一个我觉得要感谢我们国家给我们这个平台，然后第二个就是我们也很开心、很幸运。然后是终于吐了一口气，就我们憋着不进。嗯，ya pertama mereka kayak berterima kasih ke dari CBA-nya untuk kayak bisa ngasih mereka platform ini di mana mereka bisa kayak tanding, dan ya tentunya dia senang bisa sampai final lah, sampai sejauh ini, dan merasa beruntung lah bisa sampai juara. 然后对今年的世锦赛自己怎么看呢？就是有没有信心？有拿到了冠军还是什么？首先我们这一次拿到冠军还是比较开心的。对于世锦赛来说，就是对于我们来说的话，还是要以一个冲击的心态去打，然后一场一场去拼嘛，把自己东西打出来。Kalau untuk WJC nanti ya ada kepercayaan dirinya untuk inilah untuk bisa hasilnya oke lagi. Tapi untuk overallnya ya pasti nantinya mereka akan satu-satu lah step by step. Jadi enggak. Okay. Thank you.